Good morning friends, welcome to my channel. Lapen Sarjiding Olom Hidi vlog vanve lapen pini atum ye hene dak ong hem tui vang mane porop mane Nepali atum Losar porop nangchodun vang mane ong hem chevang masi non abang ke atum ta cho-el he tame pini ga ko pukuri arno pili lo pukuri pen Nepali ahim hedi, ring he ring la arno ko nang site arno latum arno lo tame atum mane paklang lo pen pini mane paklang po atum prai. Non abang ke lake arnu tang-et lo, arnu tang-et kebi thulo lapen lake lo thaksi bi dei. Lo thaksi bi lapen lake bhaji ekdom kejok lo, neke let pik le he. Neke lake jale he. Lasi non abang ke bhaji lok lo dak, jok lok le he jangthu along karnu lok lo jok lok lapen. Ta isi try det lo, kebi nai si try, kebi nai taste lang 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 pa dei. Yo chomesen taste lang chomesen. Hala, chimo. Jo, jo, la taste la da cholo. Pen non lam sate hadi, Nepali ahim hadi karnu paklang ponpo. Mane pen taste bang taste. Chumi u mati di ga he. Tame real nanglitum nam pon longpo, chonam nai, chonam long long, hadi bazar lam da long long. Tame ini si pun nai lor bang. Tame nam, tame nam paklang ponpo. Okay. Guys, non ke pukuri anu det pen ke non ke papor karnu lo, lapen papor karnu si nanglitum aphan paklang ponpo, papor karnu lo dei. Nang paklang ponpo dei. Jo. Papor karnu lo. Wow. Ta, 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 ta. Wow. Aplang ya ta bang lo, aplang ya ta bang lo, apum ta do he, apum, guys, ta do la aplang bang. Tasty ma, tasty ma. Ini tasty ma. Ya. Oh, semua ya. Cuma saya, ya la, apum ya ta do la, ya la, bhaji la pukuri pen la, bhaji po. Okay. Dak ko him bhaji thuli po dei. Paklang pon thupe he. Thotho lo jo. Dak ke pokori dip chek lo ladak ke. Jo lake. Ake, la pai bhaji lepo, so papor pai bhaji lepo lake nang ke. Ke vai la, jangthu lo nyote kang pot he tan tan po lake. Ke non ke papor lake, jok po lake, yang nyote tan po. Non ke pen la pai bhaji po lang dei. Dang le he la pai paklang po. La papor, puma papor pai jok ai le lo. Lapen paklang ponpo, papor lake. Ake vai mati di jok, ekdom kang nunun de ti hen. Paklang po dei. Chi ven mati ya. Chi jok te ekdom yo. Wow. Jo, dothu lo guys, dolo jo, dolo, dolo, dolo jo. Wow. Oh my gosh. Pini ke chobom mat lo guys tum. Jo non ta, arnu lang chobom mat do. Pini ke atum ta cho olo he, tame pini ta cho thuli po. Hey. Non abang ke him lo right. Nepali pitha bonai pen non sepen ate, papor lang ke tasty thu bola. Halai tasting elo pa, lan la tasting nai dola. La tasting thu. La tasting thu ba. Oh. Ga nyo ga tasting ta. Ta tasting ta. Ta tasting ta. Ta. Him karnu dei, him karnu, him karnu la paklang po dei, him karnu lo. La paklang ponpo atum pen ani back camera hit ya mai nang itu la paklang ponpo. Ke bonai koson mana itu paklang ponpo.